Ac yn wahanol i'r arfer, dwi am ddarllen un darn o'r darlleniad nawr cyn bod fi'n gweddio, a wedyn wnawn ni gael yr ail y ddarlleniad. Mae dau ddarlleniad. Felly'r cyntaf yw Genesis 13. Just gobeithio bydd e'n helpu ni beidio cael ein gorlwytho gyda darlleniadau. Felly ni'n dechrau'n Genesis 13. Yna, aeth Abram i fyny o'r Aifft i'r Negef, ef a'i wraig a'i holl eiddo, a hefyd Lot. Roedd Abram yn gyfoethog iawn o anifeiliaid ac o arian ac aur. Teithiodd ymlaen i'r Negef hyd Bethel, lle roedd ei babell ar y dechrau. Y man lle roedd wedi gwneud allor ar y cychwyn, ac yno galwodd ar Roedd gan Lot, a oedd yn teithio gydag Abram, hefyd ddefaid ac ychen a phebyll, ac ni allai'r tir ei cynnal illdau gyda'i gilydd. Am fod ei meddiannau mor helaeth, ni allent drigo ynghyd. A bu cynnen rhwng bugeiliaid anifeiliaid Abram a rhai Lot, y Cananiaid a'r Peresiaid oedd yn byw yn y wlad yr amser hwnnw. Yna dywedodd Abram wrth Lot, peidiad â bod cyngor rhwng fy mugeiliaid i a thraed i, oherwydd perthnasau ydym. Ond nid yw'r holl wlad wrth flaen? Ymwahana oddi wrthyf, os tro di'r chwith fe dro finnau i'r dde, ac os yw'r dde tro finnau i'r chwith. Cododd Lot ei olwg a gwelodd fod holl wastadedd yr Iorddonen i gyfeiriad Soar i gyd yn ddyfradwy, fel gardd yr arglwydd neu wlad yr Aifft. Yr oedd hyn cyn i'r arglwydd ddinistrio Sodom a Gomora. A dewisiodd Lot iddo ei hun holl wastadedd yr Iorddonen, a theithio tua'r dwyrain, felly yr ymwahanodd y naill oddi wrth y llall. Roedd Abram yn byw yng ngwlad Canan a Lot yn unasoedd y gwastadedd, gan symud ei babell hyd at Sodom. Yr oedd gwir Sodom yn ddrygionus yn pechu'n fawr yn erbyn yr arglwydd. Wedi i Lot ymwahanu oddi wrtho, dywedodd yr arglwydd wrth Abram, cod dy olwg o'r lle rwyt ac edrych tua'r gogledd a'r de a'r dwyrain a'r gorllewin. Oherwydd yr holl dir yr wyt yn ei weld, fe rhoddaf i ti ac i'th ddisgynyddion hyd byth. Gnaf dy had fel llwch y ddeiar, os dichon neb rifo llwch y ddeiar, yna fe rifir dy had di. Cod rhodia ar hyd a lled y wlad, oherwydd i ti rwyf yn ei roi. Yna symudodd Abram ei babell a mynd i fyw wrth dderw Mamre, sydd yn Hebron, ac adeiladodd allor yno i'r arglwydd. Amen. Iawn, wnawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd yw, diolch gallu troi ato ti unwaith eto yn gyntaf mwyn dyfoli di arglwydd. Diolch ein bod ni'n gallu dod a canu mawl i ti y bore yma. Diolch arglwydd fod rheswm gyda ni i dyfoli di y bore yma. Ein Duw ni sydd yn deilwng o bob mawl. Diolch arglwydd ein bod ni wedi profi o dy fendithion di hyd yn oed y bore yma yn barod arglwydd. Ni'n diolch am y to uwch ein pennau, y bwyd yn ein boliau, cyfer ni'n ymarferol arglwydd yn gyntaf, ac yn cydnabod mae ti sydd yn rhoi pob peth i ni a ni'n ein heilwyd. Diolch arglwydd dy fod ti yn gynhaliwr ac yn greawdwr da a pherffaith. Ond arglwydd yn fwy na hynny, ni'n diolch i ti y bore yma am y berthynas sydd rhyngon ni a tithau. Diolch arglwydd am gael dy adnabod i, a thrwy hynny arglwydd dy fod ti yn dduw sydd yn bendithio mewn ffordd arbennig. Dy fod ti yn bendithio trwy ein adnabyddiaeth ohono ti, trwy i ni brofi ti arglwydd yn dad i ni, ac yn fugail arno ni, ac yn dduw ac yn frenin drosto ni. A diolch arglwydd dy fod ti yn frenin ac yn dduw da. Diolch arglwydd dy fod ti yn ein caru ni, dy fod ti yn edrych ar ein holau ni arglwydd. Ac ni'n cydnabod fod hynny ar adegau yn wahanol i beth i ni yn disgwyl arglwydd, ac yn cydnabod yn sicr fod e ddim yn rhywbeth i ni'n hefu i gael profi o dy law di, ac eto arglwydd i ni'n diolch i ti. Dy fod ti yn dy ddoethineb di ac yn ôl dy ffyrdd di a dy feddyliau di yn gofalu yn berffaith dros dy blant.
A diolch Arglwydd dy fod ti fel tad yn tosturio, ac fe fyddwn ni'n gweld hynny unwaith eto trwy dy air y bore yma Arglwydd, mor dosturiol a mor raslon wyt ti tuag at y bobl ti wedi cyfamodi gyda nhw a ti'n ei adnabod. A diolch Arglwydd dy fod ti wedi dewis amlygu dy hunan i ni. Arglwydd ni'n lloni felly wrth feddwl dy fod ti wedi'n caru ni yn y fath ffordd. Diolch Arglwydd am dy gariad tuag ato ni. Diolch am dy heilioni yn ein bendithio ni ddydd ar ôl dydd. Ac Arglwydd yn dod ac yn gwneud dy bresenoldeb yn hysbys i ni, bod ni'n cael dy brofi di yn fugail sydd yn arwain ac yn bwydo ac yn llefaru ac yn clywed ein cri ni hyd yn oed. Diolch Arglwydd, maddau ni ar y degau pan ni'n gwiro, falle yn gwiro'n ddifrifol Arglwydd, ac eto mae gobaith i ni i allu dod yn ôl ato ti ac i gael ein cofleidio gen ti. Felly Arglwydd, i ni'n gweddio, amlyga dy ras i ni, amlyga dy dosturi ni bore yma eto. Gad i ni wybod Arglwydd, os i ni wedi gwiro fod ffordd yn ôl ar ein cyfer ni. Ac Arglwydd, i'r rhain yn ni sydd eisoes yn profi cymdeithas gyda ti Arglwydd, cymdeithas glos, i ni'n gweddio. Plis a ni di ddal ati i'n bendithio ni, ddal ati i siarad trwy dy air. I ni'n gofyn eto bore yma am ein bara benyddiol os gweli di'n dda. Helpa ni i dy geisio di o ddifri, helpa ni i blygu i dy air di, helpa ni Arglwydd i gymhwyso y gair yma i'n bywydau ni. Y cyfan i ni'n gweddio y bydd ein bywyd, ein calonnau ni ar ffordd i ni'n byw Arglwydd yn glod i ti ac yn dyrchafu ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am ein gwaredwr, diolch fod gyda ni graig i sefyll arno, diolch fod gyda ni arch i guddio ynddo. Diolch Arglwydd ein bod ni, os i ni yng Nghrist Iesu yn saff y bore yma eto. Clod i ti am y cyfan rwy ti wedi wneud drosto ni, am y cyfan yr wyt ti i ni Arglwydd. Diolch fod neb tebyg i ti, y gwir a'r unig fywiol dduw. Felly Arglwydd, derbyn pob mawl ac arwain ni nawr ysgweli di'n dda, helpa ni i weld gwirioneddau dy air byw sydd yn siarad â ni unwaith eto bore yma. Plis bendithio'r plant hefyd wrth iddyn nhw edrych ar dy air di a chael ei dysgu Arglwydd ni'n gweddio ar ei ti fod ar waith yn rymus yn ddyn nhw hefyd ac yn tosturio yn fuan iawn Arglwydd trwy hachub nhw o sgweli di a bod yn dda. I ni'n gofyn y cyfan felly clod i ti. Amen. Iawn, plis trwch gyda fi'r ail ddarlleniad bore yma, sef Genesis 19. Ydyn ni'n ddechrau yn yr adnod cyntaf a ydyn ni'n mynd i fynd at adnod 29. Genesis 19. Daeth y ddau angel i Sodom gyda'r hwyr, tra oedd Lot yn eistedd ym mhorth Sodom. Pan welodd Lot hwy, cododd i'w cyfarfod ac ymgrymu i'r llawr a dweud, farglwyddi, trowch chi mewn i di eich gwas dros nos, a golchwch eich traed. Yna cewch godi'n fore a mynd ar eich taith. Dywedasant hwy, na, arhoswn heno yno yn yr hewl. Ond am iddo erfyn yn dair arni, nesant i mewn i'w di, gwnaeth yntau wledd iddynt a phobi bara croew a bwytasant. Ond cyn iddynt fynd i orwedd, amgylchwyd y tŷ gan ddynion Sodom, pawb o bob cwr o'r ddinas yn hen ac ifanc. Yr oeddent yn galw ar Lot ac yn dweud wrtho, ble mae'r gwyr yma a ddaeth atat heno? Tyrd â hwy allan atom i ni gael cyfathrach â hwy. Aeth Lot i'r drws atynt a chau'r drws ar ei ôl. A dywedodd, fy mrodyr, peidiwch â gwneud y drwg hwn. Edrychwch y mae gennyf ddwy ferch heb gael cyfathrach â gŵr. Dofa hwy allan atoch. Cewch wneud iddynt hwy fel y dymunwch, ond peidiwch â gwneud dim i'r gwir hyn. Gan ei bod wedi dod dan gysgod fy nghronglwyd. Ond meddant hwy, saf yn ôl, a un a ddaeth yma i fyw dros dro sydd i ddatgan barn? Yn awr, gwnawn fwy o niwed i ti nag iddynt hwy. Yr oedd y dynion yn gwasgu mor drwm ar Lot, fel y byddent dorri'r drws, bron iddynt dorri'r drws. Ond estynodd y gwir ei dwylo, a thynnu Lot atynt i'r tŷ a chau'r drws. A thrawsant yn ddall y dynion oedd wrth ddrws y tŷ, yn fawr a bach,
nes iddynt flino chwilio am y drws. Yna dywedodd y gwir wrth Lot, pwy arall sydd gennyt yma? Dos ath feibion yng nghyfraith, dy feibion ath ferched, a phwy bynnag sydd gennyt yn y ddinas allan o'r lle hwn, oherwydd rydym ar fi'n ei ddinistrio. Am fod y gwyn yn fawr yn ei herbyn ger bron yr arglwydd, fe anfonodd yr arglwydd ni i ddinistrio'r lle hwn. Felly aeth Lot allan a dweud wrth ei feibion yng nghyfraith, a oedd am briodi ei ferched, codwch, ewch allan o'r lle hwn, y mae'r arglwydd ar fi'n dinistrio'r ddinas. Ond yng ngolwg ei feibion yng nghyfraith oedd Lot fel un cellwair. Ar doriad gwawr, bu'r angylion yn erfyn ar Lot, gan ddweud, cod cymer dy wraig a'r ddwy ferch sydd gyda thi, rhag dy ddifa pan gosbyr y ddinas. Yr oedd yntau'n oedi, gan fod yr arglwydd yn tosturio, ond gan fod yr arglwydd yn tosturio wrtho, cydiodd y gwir yn ei law ac yn llaw ei wraig a'i ddwy ferch a'i harwain a'i gosod y tu allan i'r ddinas. Wedi iddynt ei dwy'n allan, dywedodd un, dianc am dy einioes, paid ag edrych yn ôl, na sefyllian yn y gwastadedd, dianc i'r mynydd rhag dy ddifa. Ac meddai Lot, na, nid felly farglwydd. Dyma dy was wedi cael ffafr yn dolwg, a gwneitho strigaredd fawr am mi yn arbed einioes. Ond ni allaf ddianc i'r mynydd, rhag i'r niwed hwn fy ngoddi wefyd ac i mi farw. Dacw ddinas agos i phoeddi, ac un fechan ydyw. Gad i mi ddianc yno i mi gael byw. Onid un fach yw hi? Atebodd yntau, o'r gorau, caniataf y dymuniad hwn, ni ddinistrio fy ddinas a grybwyllais. Dianc yno ar frys, oherwydd ni allaf wneud dim nes i ti gyrraedd yno. Am hynny, galwyd y ddinas Swar. Erbyn i Lot gyrraedd Swar, yr oedd yr haul wedi codi dros y tir. Yna glawiodd yr arglwydd rwmstan a thân dwyfol o'r nefoedd ar Sodom a Gomora. Dinistrodd y dinasoedd hynny a'r holl wastadedd a holl drigolion y dinasoedd a chynnyrch y pridd. Ond yr oedd gwraig Lot wedi edrych yn ei hôl, a throdd yn golofn halen. Aeth Abraham yn y bore bach i'r fan lle roedd wedi sefyll ger bron yr arglwydd, ac edrychodd i lawr ar Sodom a Gomora, ac i'r holl dir y gwastadedd, a gwelodd fwg yn codi o'r tir fel mwg o ffwrn. Felly, pan oedd Duw'n dinistrio dinasoedd y gwastadedd, yr oedd wedi cofio am Abraham, a phan oedd yn dinistrio'r dinasoedd y bu Lot yn trigo ynddynt, gyrrodd Lot allan o ganol y dinistr. Wel, boed i'r arglwydd fendithio'i air i ni. Amen. Iawn. Chi'n barod? Ni'n edrych ar hanes Lot, a allai ddim gweud fod e'n hanes neis i ni bore yma, ond dwi yn gweddio ac yn gobeithio byddwn ni ar y diwedd yn rhyfeddu at ras a trigaredd Duw tuag at bobl fel ni. Am y 2 wythnos diwethaf, dyn ni wedi bod yn edrych ar hanes a taith Abram yn dofe. O'r cyfamod cyntaf na mae Duw yn gwneud gyda fe, a heiddi dim o hynny, i'r anifuddod welson ni y mywyd a'r celwydd y mywyd Abram, nes yn y diwedd gweld dysgu gwers, dysgu sut i ymddiried yn yr arglwydd. A gweld oherwydd bod e'n rhoi ei ffydd yn yr arglwydd ac yng ngair Duw, bod Duw yn darparu. Oedd Duw wedi dweud, drwy Isaac fyddai'n cadw dy linach di. Dyna air Duw iddo fe. A felly oedd e'n gallu hyd yn oed mynd ac aberthu Isaac, a'r fi'n aberthu Isaac yn trystio fel mae'r arglwydd wedi dweud. Trwy Isaac bydd y linach yn cael hynny a mae Duw yn darparu, Jehova. Wel, tra mae hwnna i gyd yn mynd mlaen, Tywofyn wedi cael ei blethu mewn i'r hanes yna, mae gyda chi hanes Lot. A pwy yw Lot? Wel, Lot yw nai Abram. Felly mab i frawd Abram yn profi taith eitha gwahanol i Abram. Tra mae Abram yn profi hwnna, mae Lot yn profi taith eitha gwahanol. A dyna y bwriad bore yma yw bod ni'n edrych ar y daith yna. Yn gyntaf, mae'n bwysig nodi fod Lot, mae tad Lot wedi marw nôl yn y Caldeaid, sbel yn ôl, lle o'n nhw i ddechrau.
A felly mae Abram i weld wedi dod yn rhyw fath o dad i Lot. A mae yna ddadleuon ynglyn â p'un y dyle Lot wedi teithio gyda Abram, a ddyle Abram wedi cymryd Lot neu ddim, oedd e'n rhan o'r teulu neu ddim. Y reality yw, mae'n debygol fod e wedi cael oherwydd y ffordd o'n nhw'n gweithio pryd hynny, cael ei gymryd mewn fel mab i Abram ar y pwynt yma. A felly bod e'n rhan bron o'r addewid yma. Un peth sydd yn awgrymu hynny i ni yw pan mae Abram yn dweud wrth Lot, cer a edrych am rhywle arall i fyw. Os chi'n edrych ar adnod 8 a 9, mae'n dweud yn adnod 9, mae Abram yn dweud wrth Lot, onid yw'r holl wlad o'th flaen. Onid yw Canan gyfan o dy flaen di. Yn ogystal â bod y holl wlad Canan o flaen Abram ac ar gael i Abram, mae e hefyd o flaen Lot. A mae sawl un awgrymu bod hynny'n golygu fod e'n ymddiried yn yr un addewid ac yma Abraham yn ymddiried ynddo. Ac yn sicr mae ganddo fe rhywfaint o ffydd. Rhywfaint o ffydd. Mae e'n dilyn law yn llaw gyda Abram. Os chi'n sylwi, sawl tro mae'n sôn am Abram, a mae'n dweud hyd yn oed nôl yn pennod 12 adnod 4, fod Abram wedi mynd fel dywedodd yr arglwydd wrtho, ac aeth Lot gydag e. Nid bod wedi mynd â Lot, ond bod Lot wedi mynd gydag e. A felly mae Lot yn sôn am, mae sawl person yn sôn am Lot fel lingerer, un sydd yn hongian o gwmpas, un sydd yn dilyn o gwmpas. A mae'n dechrau off yn dilyn Abram mewn ffordd da, ond mae'n benni lan yn dilyn ac yn lingro yn Sodom yn rhy hir. Beth bynnag, wnawn ni symud ymlaen. Ni'n edrych ar pennod 13 ac 19, oherwydd yn y penodau yma, i ni'n gweld mor rhwydd yw e i ni i syrthio, i gael ymgartrefi mewn pechod, ac eto mor drigarog yw Duw. Mor drigarog yw Duw. Mae Abram nôl lle mae e ar y dechrau, os ydych chi sylwi. Mae e nôl lle oedd e wedi aberthu i'r arglwydd, wedi gwneud allor a wedi aberthu'r arglwydd, nôl ym mhenod 11. A mae e'n dweud ar ôl hynny wedyn, fel byddai this town ain't big enough for the both of us. Mae rhaid i rywun symud fan hyn. Mae yna ffreion yn digwydd rhwng bugeiliaid Abram a Lot. Mae yna lot anifeiliaid gyda nhw. Mae rhaid i rywun symud ymlaen. A mae Abram yn dweud yn syml, edrych, cer di un ffordd, na i fynd ffordd arall. Os ei di'r chwith, na i fynd i'r dde. Right? Gei di ddewis. Mae'n gariadlon tuag ati na i, gei di ddewis. Okay? Mae lot o bobl yn dweud fod Abram yn ddoeth iawn fan hyn, bod e rhywsut yn ddiwiol. Dyw e ddim. Gras Duw sy'n golygu bod Abram ddim wedi benni lan yn Sodom. Achos os fydde Lot wedi dewis Mamre, bydde Abram wedi mynd, a mae'n bwysig bod ni'n cofio hwnna. Gras sydd yn gwahanu y ddau fan hyn. Ac eto, mae yna rhywbeth pwysig yn digwydd. Mae Lot, i ni'n gweld, yn gwneud penderfyniad ar sail beth mae'n gweld yn fydol, nid yn ysbrydol. Mae'n gwneud penderfyniad, mae'n cael ei arwain gan y llyged nid ei galon ger bron yr arglwydd. Be mae'n gwneud yw, mae'n edrych ar yr Iorddonen, mae'n edrych ar pa mor ddyfradwy yw e, pa mor dda fydd stwff yn tyfu, pa mor ffrwythlon fydd y tir ac yn y blaen. Mae hefyd yn gwybod bod e reit ar bwys Sodom, sydd ddim yn dda, sydd yn bechadurus. Gwybod hynny, ond yn lle meddwl iddo fe ei hunan o reit, mae Sodom fyna, well i fi beidio mynd yn rhy agos at Sodom, mae'n dweud, fi'n mynd i gael ffrwyth da fyna, fi'n mynd i gael tir da fyna, so fi'n mynd i fynd draw fyna. Fi'n okay, fi'n ddigon solid, fyddai ddim yn cael fy nenu mewn gan Sodom, byddai'n iawn. A felly mae'n mynd, mae'n cael ei ddenu gan y ffrwyth deiarol sydd o'i flaen e. A falle newch chi sylwi, mae e yn gwneud y penderfyniad ei hunan, dyw e ddim yn dwydd i gael penderfynu lle mae e'n mynd. A beth i ni'n clywed, os chi'n edrych ar adnod 11-13, yw fod e yn symud ei babell hyd at Sodom. Mae'n ddiddorol, y darlun sydd gyda chi yn eich pennau yw, yn slow fach, mae e'n teithio draw.
yn agosach ac yn agosach at Sodom. Fi'n credu, Dafs, bod map i gael gyda fi, os fi wedi rhoi e lan na. Dyna'r ioddonen yn y canol, a reit ar y gwaelod fyna, fi'n credu bod chi'n gallu gweld lle mae'n sôn am Sodom, a felly yr ochr arall, i'r chwith, dyna lle mae Abram yn bennu lan. Maen nhw'n dechrau off wrth y Negef lawr ar y gwaelod, a mae'n teithio draw i'r dde, te, os liciwch chi, i'r dwyrain tuag at Moab fyna, ac Ammon, reit? A mae'n dod draw tuag at Sodom yn araf bach, incrementally, slow fach, tro ar ôl tro, yn dod yn agosach at Sodom, gam wrth gam. Chi'n gweld dyna yn aml sut mae pethau'n digwydd yn dyfe. Chi ddim yn bwriadu mynd i Sodom, ond yn araf bach. Mae wythnos ar wythnos chi denu'n araf bach. A beth oedden ni ddenu fe i ddechrau oedd nid Sodom, ond ffrwyth y ddeiar. Ond mae'n cael ei fenu'n araf. Am rhyw reswm tuag at Sodom. A chi'n gweld y gwahaniaeth rhwng fe ac Abram. I ni'n darllen ymlaen, wedi i Lot ymwahanu oddi wrtho, dywedodd yr arglwydd wrth Abram, cod dy olwg o'r lle rwyt, ac edrych tua'r gogledd ar de, a'r dwyrain a'r gorllewin, oherwydd yr holl lir y rwyt yn ei weld, fe rhodda fi ti, ac i'th ddisgynyddion hyd beth. Dyw e ddim yn symud. Hwna yn sicr yn rhywbeth sydd yn dda. Mae'n aros fel petai i'r arglwydd i ddweud wrtho fe, cer. Cod dy olwg a dos. Nawr, dyw e ddim yn ceisio'r arglwydd, ond mae ei weld yn aros nes fod yr arglwydd yn amlygu ei ewyllus iddo fe. Ac mae diwedd y benod yn eitha diddorol hefyd. Ar ddiwedd y benod, mae Abram yn bennu lan yn Mamre yn adeiladu allor i'r arglwydd. Diolch arglwydd am ddarparu, diolch arglwydd am fy arwain i fan hyn. Le mae Lot fan hyn? Mae Lot yn teithio'n agosach ac agosach at Sodom. Sylwch ar y gwahaniaeth. Mae fel petai'n trio darlunio ni dwy daith hollol wahanol yn mynd i gyfeiriadau gwahanol iawn. Nawr, mae hwnna'n ddechrau i ni. Ond mae Lot, os chi wedyn yn edrych ar benod 14, edrychwch yn eich Beiblau yn sydyn, a beth ni'n gweld yw yn ddigon buan, mae e'n ffindio ei hunan, nid ar bwys Sodom, ond yn Sodom. Dyw e ddim yn cymryd lot o amser nes fod e'n ffindio ei hunan yn byw yn Sodom. A dyn ni ddim am ddarllen yr hanes, ond dwi am just crynhoi beth sy'n digwydd ym Mhenod 14 i chi. Mae yna hanes am frenhinoedd o ardaloedd eraill yn dod at Sodom, a beth sy'n digwydd yw fod nhw'n cymryd lot tra maen nhw'n wneud hynny. Maen nhw'n cipio Lot a'i eiddo fe i gyd. Mae Abram yn clywed am hyn, a mae e'n anfon dros 300 o filwyr i ddod i achub Lot. A felly mae'n cael ei achub, ac eto maen nhw'n dod nôl mas. Mae Abram ar ddiwedd Pennod 14 yn adnewyddu gyfamod gyda'r arglwydd. Mae'n addoli'r arglwydd eto, diolch i'r arglwydd, ac yn ymrwymo o'r newydd i'r arglwydd. Ond be mae Lot yn neud? Chi eisiau geso be mae Lot yn neud? Mae'n mynd nôl i Sodom. Mae un yn dal ati i lynu wrth yr arglwydd, mae'r llall yn mynd nôl i'r twll mae newydd gael ei achub ohono fe. Nawr, mae hwnna'n dod yn ni at Pennod 19. A mae Pennod 19 yn horrific. Does dim sugarcoat o fe. Mewn un ystyr, mae'n beth da bod yna ysgol sir ymlaen bore yma, oherwydd dyw e ddim yn neis o gwbl i edrych ar yr hanes yma. Ond eto, mae'n dysgu rhywbeth i ni am pa mor ddifrifol mae pechod yn gallu bod, a mae pethau'n gallu mynd o ran pechadusrwydd dyn. Mae hefyd yn dangos grym yr arglwydd. Just cyn i ni edrych ar Pennod 19, edrychwch, os oes Beibl ar agor gyda chi, Pennod 18. Ym Pennod 18, wnaethon ni weld hwn wrthnos diwetha, mae Abram yn cael y ddewyd gan yr arglwydd, ni'n mynd i roi mab i ti, Isaac. Ond mae ail hanner y benod yn un diddorol. Mae'r arglwydd fel petai yn siarad gyda'i fe hunan, right? A mae'n dweud, ydw i'n mynd i ddweud wrth Abram beth fi ar fi'n wneud? A mae'n penderfynu, ydw. So, adnod 17-19 yw e. Mae'n dwi am i'w wneud.
Na, fe hysbysaf mwyn iddo orchymyn i'w blant a'i dylwyth ar ei ôl gadw ffordd ar arglwydd a gwneud cyfiawnder a barn fel bydd i'r arglwydd gyflawn ieuair i Abraham. So mae'n dweud, dwi'n mynd i ddinistrio Sodom wrth Abram. A beth sy'n digwydd yw fod Abram yn bargeinio gyda Duw. Mae'n trial pwyso ar Dduw a galw ar Dduw, na, please paid. Beth os oes rhaid pobl cyfiawn? Mae'n dechrau meddwl am Lot a'i deulu. Beth am y bobl gyfiawn sydd yn byw yn Sodom? It's not all bad. Paid â dinistrio pawb. Don't throw the baby out with the bathwater. Beth am y rai sy'n gyfiawn? A felly mae'n gwneud hyn. Mae'n dweud, beth os 50 o bobl cyfiawn yn Sodom? Wyt ti'n mynd i ddinistrio nhw? A dyma Duw yn dweud, na ddim. Na ddim. A wedyn mae Abram yn dechrau meddwl, falle bod fi wedi rhoi rhif rhy uchel fyna. Falle bod yna ddim 50 o bobl cyfiawn yna. Beth am 45? A Duw yn dweud, iawn. Beth am 40? Iawn. Beth am 20? Iawn. A wedyn yn ola ar ddiwedd y benod, beth am 10? Beth os oes just 10 o bobl cyfiawn ar ôl yn Sodom a wneud i ddinistrio nhw? A mae Duw yn dweud, na. Ni ddinistriaf hi mwyn y 10, adnod 32. Peth nesaf sy'n digwydd, penod 19. Mae y ddwy angel sydd wedi dod gyda'r arglwydd i ymweld â Abram, nawr yn cael ei hanfon, nid yr arglwydd ei hunan, ond y dau angel, yn cael ei hanfon lawr i Sodom. A mae Lot yn ei croesawu nhw. A mae'n ei trin nhw'n anrhydeddus. Mae e'n dod â nhw i'w di, mae'n edrych ar eu hôl nhw, mae'n rhoi gwledd iddyn nhw. Mae'n ei trin nhw gyda parch rhyfeddol. Mae'n galw arnyn nhw i aros gydag mwyn iddo fe ofalu drostyn nhw. Ond tra mae hyn i gyd yn digwydd, ni'n clywed fod dynion yn dod o'r ddinas. A dyma, mae hwn yn bwysig, pawb o bob cwr o'r ddinas, hen ac ifanc. Hynny yw, literally pawb. Literally pawb. A maen nhw'n dweud wrth Lot, hei, der ar dynion yna mas achos i ni'n mynd i dreisio nhw. A dyma lle ni rili'n cael golwg ar pa fath o bobl yw pobl Sodom. Pobl sydd yn meddwl bod nhw'n cael gwneud beth bynnag maen nhw moyn, i bwy bynnag maen nhw moyn, beth bynnag eu rhyw nhw, heb eu consent nhw. Sym os pwy yw nhw, maen nhw'n meddwl bod nhw'n cael gwneud beth maen nhw moyn. Dyna beth yw'r darlun sydd gyda ni o'r bobl yma. Sdim rhyfedd bod y bobl yma yn bechaduriaid difrifol iawn yng ngolwg yr arglwydd. A bod yr arglwydd eisiau dinistrio. Mae'n gweld beth sy'n digwydd yna a mae eisiau cael gwared arnyn nhw. Mae'n horrific beth sy'n cael ei ddarlunio yma. A dychmygwch mae'r bobl yma'n ymwelwyr sydd wedi dod i mewn i'w dinas nhw. I ni'n gwybod, fi'n siŵr yn ôl y gair ac yn ôl hanes Iddewon, nid fel yna mae pobl yn trin ei gilydd. Yn enwedig pobl sydd yn ymwelwyr, yn gyffredinol. Yn gyffredinol, fel mae Lot yn gwneud, chi fod dyrchafu, chi fod trin rhai sy'n dod atoch chi fel brenhinoedd. Mae'n galw nhw'n fy arglwydd. Chi'n sylwi sut mae Lot yn trin y bobl yma? A beth sy'n ddiddorol yw beth yw'r sefyllfa mae Lot wedi ffindio ei hunan ynddo fe. Sa'n gwybod os chi wedi sylwi, ond mae Lot yn eistedd yn y porth yn Sodom. Nawr, mae person sydd yn eistedd yn y porth, mae hwnna'n bwysig, nid rhywbeth bach yw hwnna, arweinwyr y ddinas fydde'n eistedd wrth y porth. Y bobl bwysig, mae hwnna fel y town hall, y mair falle, neu rhywun fel yna, rhywun pwysig, rhywun sydd yn arweinydd nawr ymhlith y bobl. Dyna pwy yw Lot. Nawr, mae ei hyd yn oed yn awgrymu fod Lot wedi ymrwymo'n llwyr i bobl Sodom. Nawr, dwi ddim yn credu fod e wedi ymrwymo'n llwyr, ond mae ar y ffordd. Mae ar y ffordd. Mae e mewn yn ddofn, yn sicr, ymhlith pobl, mae wedi ymgartrefu ymhlith pobl Sodom. Ac eto, ni yn gweld fod Lot yn wahanol. Pan bod fi'n dweud hynny, wel, sylwch, sut mae e'n ymateb i'r bobl yma sydd eisiau treisio'r ddau ddyn.
Mae'n dweud wrthyn nhw, na, peidiwch â gwneud y drwg yma. Peidiwch â gwneud hyn. Mae'n galw beth mae'n gwneud, maen nhw'n bwriadu gwneud yn ddrygioni, drwg. Peidiwch â gwneud y drwg yma. Adnod 7, peidiwch â gwneud y drwg hwn. Ond, chi'n sylwi beth mae hwnna wedi cael ei sort of sandwicho in between? Fy mrodyr. Fy mrodyr. Peidiwch â gwneud y drwg hwn. Ac ochr arall i hwnna, edrychwch y mae gen i ddwy ferch heb gael cyfathrach a gŵr. Do fa hwy allan atoch. Cewch wneud iddynt hwy fel y dymunwch. Chi'n gweld sut beth mae pobl yn sut mae pobl yn meddwl maen nhw'n gwneud pan ych chi'n rhoi eich hunain mewn sefyllfa lle chi'n ymgartrefu mewn pechod, mae yn cael effaith arnoch chi. A felly ni'n gweld elfen o bod Lot yn trial byw bywyd cyfiawn, yn trial byw bywyd fel y dyle fe. Mae'n gwybod fod hwnna'n ddrwg. Mae'n gwybod bod beth maen nhw'n trial gwneud yn ddrygioni. Ond chi'n gwybod, mae'n trial delio gyda'r drygioni yna, gyda'r drygioni arall. Mae'n trial delio gyda'r drygioni o dreisio'r dynion trwy aberthu a rhoi iddyn nhw a cynnig iddyn nhw ei ferched ei hunan i gael ei treisio yn lle. Na chi ofnadwy yw hynny. A mae'n galw nhw'n frodyr. Pa fath o frodyr yw rhain? Pwy fydde eisiau bod yn frodyr i'r bobl yma os mae dyma beth maen nhw'n gwneud? Chi'n gweld, does dim ffordd mas o'r sefyllfa heb gyflawni drwg. Cyhyd yma, mae Lot yn y cwestiwn. A be mae hwnna'n golygu yw, mae wedi dod i bwynt lle mae wedi dechrau cyfaddawdu. Compromise. Oherwydd bod e mor ddofn yng nghanol pechod. Nes bod e nawr yn cynnig, yn pechu ei hunan trwy rhoi ei ferched ei hunan hyd yn oed. Nawr, yr unig ateb i'r sefyllfa yw bod e ddim yn Sodom yn y lle cyntaf. Gallwn ni ddim byw bywyd ymrwymedig i'r arglwydd, yn ceisio'r arglwydd, yn dilyn yr arglwydd, a byw bywyd yn Sodom. Allwn ni ddim. Y foment i chi yn y sefyllfa yna, lle chi yng nghanol pechod, hyd yn oed os ych chi'n meddwl bod yna, a mae'n siŵr bod yna rai pethau chi dal yn gwneud sydd yn gyfiawn, chi'n mynd i orfod cyfaddawdu. Allwn ni ddim gwasanaethu dau feistr. Dwi'n siŵr bod Lot ar y dechrau wedi dweud, fi'n mynd i sefyll yn gadarn dros yr arglwydd. Fi'n mynd i wneud beth sy'n iawn. Falle hyd yn oed bod wedi meddwl, na fi fod yn arweinydd yn Sodom mwyn gallu bod yn ddylanwad da arnyn nhw, hyd yn oed. Ond mae wedi syrthio ac yn sydyn, maen nhw wedi cael dylanwad, maen nhw wedi cael dylanwad pechadurus arno fe. Nawr, beth yw'r canlyniad i'w ymateb e te? Wel, mae'r dynion yn hollol grac gyda Lot. Maen nhw'n troi at Lot a dweud, pwy wyt ti? Ti jyst i dod yma dros dro. Pwy wyt ti i'n barnu ni? Ti'n outsider. Ti ddim yn perthyn i ni. Wel, sydyn, pan maen nhw'n anghytuno, dyn nhw, pobl Sodom, ddim eisiau clywed dim gan Lot. I ni am niweidio ti yn wath nag o'n i wedi bwriadu niweidio'r dynion yma nawr. So maen nhw'n troi ar Lot. Yw rhain yn swnio fel brodyr i chi? Chi eisiau ymrwymo i'r bobl yma? Fel oedd Lot wedi yn ffôl ymrwymo i fyw ymhlith ac ymgartrefu ymhlith y bobl yma? Ond beth sy'n rhyfeddol yw mor raslon yw Duw. Yn gyntaf mae Duw yn raslon oherwydd bod wedi anfon y ddoi angel at Lot. Ac yn rhyfeddol, chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Mae'r ffaith fod y ddoi angel wedi dod, wedi gorfodi Lot i amlygu ei hunan fel pwy yw e go iawn. Achos yn sydyn, mae'n gorfod einau sefyll dros y gwirionedd a sefyll dros y ddau angel, neu ddim. Mae'n gorfod penderfynu, ydw i'n mynd i ochri gyda nhw, pobl Sodom, a rhoi y dynion iddyn nhw, neu dwi'n mynd i sefyll dros y gwir. A dweud, dyw hyn ddim yn iawn. Ac yn ddiddorol, oherwydd bod e'n trial i amddiffyn nhw, mae'n ffindio ei hunan wedyn mewn perygl o'i fywyd. Ond mae yna fwy o dosturi eto tuag at Lot. Gymaint mwy i ddod.
Mae'n rhyfeddol mewn gwirionedd. Yr ail beth sy'n digwydd wedyn yw wrth i hyn i gyd ddigwydd, mae'r dynion yn dod ac yn dallu y bobl ddrwg tu fas. Maen nhw'n dallu nhw, yr angylion yn dallu y dynion tu fas, fel bod nhw ddim yn gallu dal gafel ar Lot. Na chi hilioni. Arglwydd yn tosturio. A chi'n meddwl, wel, na chi amazing yw hwnna. Ond mae mwy eto o dosturi i ddod. Mwy eto. Dyw'r arglwydd ddim wedi bennu. Y peth nesaf sy'n digwydd yw maen nhw'n cael galwad mas o'r ddinas. Dyn nhw ddim yn cael ei gadael yna. Na fe, fi di achub ti oddi wrth y bobl, figure it out yourself. Na, der mas. Der mas. Der mas o Sodom. A beth i ni'n gweld yw fod yr angylion nid jyst yn dweud dylech chi fi mas, ond maen nhw'n erfyn, began. Der mas. A beth i ni'n clywed yw fod, mae tipyn o beth yn digwydd, mae Lot yn trial apelio ar ei feibion yng nghyfraith, meibion ei ferched, dewch gyda ni. A maen nhw'n, na, come on, pa bo sili. Di hwnna ddim yn mynd i ddigwydd. Ond yn fwy na hynny, i ni'n clywed fod Lot ei hun yn oedi. Dyw e ddim eisiau mynd. Ddylwn ni. Mae gen i fywyd fan hyn, mae gen i dir da fan hyn, mae gen i lot o gyfoeth fan hyn, mae gen i y teulu fan hyn, mae dyfodol y plant fan hyn. Chi'n sylwi beth mae'n ei? Mae'n edrych eto yn fydo. Mae'n cael ei fennu gan beth sydd o'i gwmpas e. A falle hyd yn oed yng nghefn i ben bod e'n meddwl, wir yw'r arglwydd rili yn mynd i ddinistrio'r cyfan? Yw e rili mynd i wneud na? Achos dyw hwnna ddim yn swnio fel Duw i fi. Mae'n oedi ac yn oedi, adnod 16. Ond, gan fod yr arglwydd yn tosturio wrtho, cydiodd y gwir yn ei law ac yn llaw ei wraig a'r ddwy ferch a'i harwain a'i gosod y tu allan i'r ddinas. Na chi anhygoel. Mae'r arglwydd yn cymryd nhw trwy'r angylion ac yn drago nhw mas. Na chi ras yw hwnna. Fe sy'n tynnu nhw mas. A dyw e ddim wedi gorffen. Mae'n dweud nawr, dianc am dy einioes. Paid ag edrych yn ôl na sefyllian yn y gwastadedd, dianc i'r mynydd rhag dy fifa. Ac wedyn yn adnod 18, mae Lot yn trio bargeini, ar ôl popeth mae Duw wedi gwneud i Lot. Mae dal yn trio bargeinio, a mae'n dweud, na nid felly farglwydd, dyma dy was wedi cael ffafr yn dy olwg, a gwneitho strigaredd fawr am i yn arbed fy einioes, ond ni all afddianc i'r mynydd rhag i'r niwed hwn fy ngoddi weddid ac i mi farw. Chyfo beth sy'n digwydd fan hyn? Mae Lot yn bod yn eitha pathetic mewn gwirionedd. Alla i ddim byw yn y mynyddoedd, dwi ddim yn built i fyw yn y mynyddoedd, bydd hwnna'n lladd fi. Alla i ddim survivor draw fyna. Mae dal yn araf i ymddiried yn yr arglwydd ac i ddilyn ewyllus yr arglwydd. A mae Duw eto'n raslan. Dacw ddinas agos i ffoeddi ac i'n fechan ydyw. Gad i mi fianc yno i gael byw, ond nid yw un fach yw hi. O'r gorau, caniataf y dymuniad hwn. Na chi raslan unwaith eto, mae'r arglwydd yn gyrru fe i Soar. Nawr, fast forward, mae'r arglwydd yn benni lan yn dinistrio Sodom a Gomorra yn gyfan gwbl. A mae yna cwbl o bethau pwysig yn digwydd wrth gwrs ar y diwedd a byddwn ni'n dod at hynny mewn eiliad, ond un peth dwi eisiau ni sylwi arno, adnod 29. Felly pan oedd Duw'n dinistrio'r dinasoedd y gwastadedd, yr oedd wedi cofio am Abraham. Sa'n gwybod os dwi'n wedi taro chi, ond dwi ddim yn dweud bod wedi cofio am Lot, mae wedi cofio am Abraham. Pam fod hwnna'n bwysig? Wel, Abraham oedd yr un oedd wedi galw ar yr arglwydd a wedi erfyn ar yr arglwydd i beidio a dinistrio bobl cyfiawn oedd ar ôl yn Sodom. A felly, pan mae'n dweud bod wedi cofio am Abraham, be mae'n golygu yw fod wedi clywed a cofio cri Abraham. Ac yn sgil hynny, wedi cofio Lot. A wedi arbed Lot. Beth mae'n dweud wrthyn ni? Mae'n dweud wrthyn ni mor werthfawr yw ein gweddiau ni.
Mor ymys yw ein gweddi ni, fod yr arglwydd yn clywed ac yn cofio ein cri ni. Mae hwnna'n amazing. Tra mae e'n dinistrio, mae e'n cofio Abraham. Nid Lot, Abraham. Mae'n cofio yr addewid mae wedi wneud i Abraham, a mae hefyd yn cofio cri Abraham. Ac oherwydd hynny, mae'n gweithredu mewn ffordd bydde Abraham byth wedi gallu dychmygu na Lot. A chi'n gwybod, mae e'n mynd ymhellach nag oedd Abraham wedi gofyn. Beth oedd Abraham wedi gofyn? Os oes 10 cyfiawn, please arbed Sodom. Wel, letter of the law, mae Duw yn hollol gyfiawn i ddinistrio Sodom gyfan achos doedd dim 10 person cyfiawn yn Sodom. Ac eto, mae'n dinistrio Sodom, ond mae'n arbed y rai cyfiawn o Sodom ar yr un pryd. Mae Duw yn gweithredu mewn ffordd gwahanol i beth mae Abraham wedi gofyn, ond mae wedi deall calon Abraham. Mae wedi deall calon cri Abraham. Please arbed y rhai cyfiawn. A mae hwnna'n anhygoel hefyd, nag yw e. Pan ni'n gweddio, mae'r arglwydd yn mynd i'n clywed ni a deall calon ein cri ni, falle bydd e'n ymateb mewn ffordd hollol wahanol yn ôl ei ddoethineb e. Ond dyw hwnna ddim yn golygu bod e ddim wedi clywed, mae'n golygu bod e wedi clywed ac ymateb yn ôl yr hyn sydd yn gywir. Dychmygwch os bydde wedi mynd yn ôl, letter of the law, bydde Lot wedi cael ei ddinistrio, achos doedd dim hyd yn oed 10 dyn cyfiawn yna. Ond oherwydd fod e'n deall yr angerdd dros rai cyfiawn, cafodd Lot ei achub. Nawr, un rhybydd i ni fan hyn. Y rhybydd yw gwraig Lot, yn syml. Mae'n ddiddorol, mae'r wlad yn cael ei ddinistrio, Sodom a Gomorra, a byddech chi'n meddwl mai dyna'r symbol o farn Duw. Mae hwnna'n wir mewn un ystyr. Mae'r arglwydd yn barnu trwy Sodom a Gomorra. Ond mae'r arglwydd yn gwneud mwy na hynny. Dyw e ddim yn geographical, hynny yw. Mae ynglyn â calonnau dynion. Mae ynglyn â calonnau pobl. A dy hwnna ddim jyst yn cael ei gyfyngu Sodom a Gomorra, mae e hefyd yn wir am wraig Lot. Oherwydd mae'r ffaith bod hi'n edrych yn ôl, a'r awgrym yw hyd yn oed bod hi'n rhyw fath o trial troi am yn ôl. Beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni? Mae chalon hi yn Sodom. Dyw hi ddim eisiau mynd. Dyw hi ddim yn fodlon ymddiried yn yr arglwydd. Ac oherwydd hynny, mae hi'n cael ei dinistrio fod hi ddim yn y wlad. Mae'n bwysig bod ni'n sylwi, dyw hi ddim ynglyn â lle, mae ynglyn â calonau pobl. Calonau pobl sydd yn cael ei barnu. A mae'r arglwydd yn gweld pob calon. Pob un. Pob un sydd yma heddi, mae'r arglwydd yn gwybod pe neu chi fel Lot neu pe neu chi fel gwraig Lot. A felly mae'n gwybod i farnu neu dostyrio. Falle bod hi werth gofyn y cwestiwn, ble mae'n calonau ni heddi? Ydy ni'n chwennych ac yn ceisio ac yn ymgartrefu ymhechod a pleserau'r byd dros adnabod a dilyn Crist? Nawr, un peth yn ola ac yn sydyn iawn. I ni'n cael golwg ar ddiwedd y bennod, wnaethon ni ddim darllen ond jyst bod fi'n cyfeirio ato fe, o oblygiadau, consequences, byw yn Sodom. Mae yna consequences i'r ffaith bod nhw wedi byw yn Sodom, fel teulu. Bod nhw wedi byw yng nghanol ac ymgartrefu yng nghanol pechod. Y peth cyntaf yw gwraig Lot. Edrychwch ar y drwg mae wedi gwneud i galon gwraig Lot. Mae hi wedi syrthio mewn cariad gyda Sodom. Mae'n caru Sodom nawr. Oherwydd hynny, mae wedi cael ei dinistrio. Lot i hunan yn ail. Bydde Lot byth wedi meddwl, allai weithioch chi hyn nawr, pan oedd e gyda Abram yn trystio yn yr arglwydd, yn y Negef, bydde fe byth di meddwl y bydde fe mewn sefyllfa lle oedd e'n cynnig ei ddwy ferch oedd heb gael cyfathrach a neb ac yn dweud gewch chi neu beth bynnag chi moyn gyda nhw. Bydde fe byth di meddwl. Ond eto, dyna lle nath e benni lan. Dyna'r goblygiadau o ymgartrefu mewn pechod. Ac yn drydydd, merched Lot.
beth ni'n clywed yw fod merched Lot yn rhyw fath o edrych ar eu prospects nhw ar gyfer y dyfodol, a maen nhw'n meddwl, sut ni'n mynd i ffindio unrhyw fath o ddyfodol i ni'n hunan, sut ni'n mynd i gael plant ag yn y blaen. A maen nhw'n dod lan gyda rhyw fath o gynllwyn, ni'n mynd i gael ein tad yn feddw a ni'n mynd i gysgu gyda fe mwyn cael plant. Ac yn ironig, oedd y syniad oedd gyda fe mwyn datrys ei broblem sef cynnig i ferched, nawr yn dod nôl ato fe. Maen nhw'n cynnig eu hunan iddo fe. Ddim bod e'n sylweddoli hynny, ond maen nhw'n defnyddio eu cyrff eu hunan mwyn trial dod mas o'r sefyllfa yn lle bod nhw'n troi at yr arglwydd, ceisio'r arglwydd a gofyn arglwydd, beth i ni fod wneud fan hyn? Sut i ni i fod â dyfodol? Beth eisiau ni'n neud nesaf? Chi'n sylwi, maen nhw wedi mynd mor bell, dyn nhw ddim yn ceisio'r arglwydd, dyn nhw ddim yn galw ar yr arglwydd, ac eto maen nhw'n ffindio eu hunan yn trial cael mas o'r twll yma maen nhw wedi ffindio ar gyfer eu hunan. A goblygiadau hynny iddyn nhw yw nid yn unig y pechod rhwng nhw a'u tad, ond hefyd y plant sydd yn cael ei geni iddyn nhw. Oherwydd ohonyn nhw, i ni'n cael y Moabiaid a'r Ammoniaid. A mi oedden nhw yn ddreinen ac yn boen yn yslys yr Israeliaid am ganrifoedd wedyn. Consequences. Mae rhaid i ni ddeall, os i ni'n byw mewn pechod, mae pob math o oblygiadau. A un nodyn fi eisiau rhoi fyna yw sylwch ar sut mae'r plant wedi dysgu oddi wrth y rhieni. A chi wers enfawr i ni. Just fel oedd Lot ddim wedi galw ar yr arglwydd, gweddio ceisio'r arglwydd o gwbl pan oedd y dynion yma wedi dod ato fe. Gallai wedi galw mas ar yr arglwydd, arglwydd, dwi'n yn gwybod beth i wneud fan hyn, fi eisiau gwneud y peth da, ond yn hytrach mae'n cynnig i ferched ei hunan. Nawr, mor depressing yw hyn i gyd. Mae yna un peth rhyfeddol yn does e. Os chi'n troi at ail 4 pennod 2, adnod 7 ag 8, i ni'n darllen rhywbeth byddwch chi ddim yn disgwyl darllen yn y Testament Newydd. Chi'n darllen hyn. Gwaredodd Duw, Lot, gŵr cyfiawn oedd yn cael ei drallodi gan fywyd anllad rhai afreolus. Oherwydd wrth i'r gŵr cyfiawn hwn fyw yn ei plith, yr oedd yn gweld a chlywed ei gweithredoedd a flywodraethus yn artaith feunyddiol i'w enaid cyfiawn. A chi'n meddwl, hang on, i ni'n siarad am yr un Lot, ti'n galw'r Lot yma ni newydd fod yn clywed amdano yn gyfiawn? Nawr, mae just fel oedd Abram yn gwneud gweithredoedd sydd ddim yn iawn ger bron yr arglwydd. Dyw Pedr ddim yn trial awgrymu fod gweithredoedd fe nac Abraham yn iawn. Beth mae'n dweud yw mae'n gyfiawn oherwydd mae'n ymddiried mewn ffydd yn yr addewid. Yn yr arglwydd. Mae'n adnabod yr arglwydd, mae'n credu gair yr arglwydd. Dyna mae'n dangos i ni. A mewn gwirionedd, mae'r hanes i gyd yn dangos i ni fod Lot yn gyfiawn, oherwydd dyna pam mae'r arglwydd wedi tynnu fe mas o Sodom yn y lle cyntaf. Fel arall, bydde fe wedi cael ei ddinistrio, neu bydde fe'n golof na halen. Ond beth dwi eisiau ni weld yw, fod gweithredoedd Lot yn ofnadw mewn un ystyr, fod y penderfyniadau mae wedi wneud ar hyd y daith yn ofnadw, yn rhoi mor wael, oherwydd fod yna hedyn o ffydd. A gadewch i ni fod yn onest gyda'n gilydd, mae'n hedyn bach iawn. Oherwydd fod yna hedyn o ffydd yna, mae'r arglwydd wedi tosturio tro ar ôl tro ar ôl tro. Falle eich bod chi wedi ffindio'ch hunan yn ymgartrefu gyda pobl Sodom. Falle bod chi'n ffindio'ch hunan weithiau wedi wneud penderfyniadau drwg ar ôl penderfyniad drwg, gwael ar ôl gwael. Hynny yw bod chi wedi ffindio'ch hunan yn mynd yn agosach ac yn agosach, ac falle bod chi ddim all-in eto, allwn ni yr un peth a Lot, dyw e ddim all-in. Dyw e ddim wedi ymrwymo'n llwyr i'w bechod. Mae dal yn dweud, peidiwch â gwneud y drwg yma. Mae'n gwybod da rhag drwg. Mae'n trin y dynion yn anrhydeddus. Ni'n gweld hynny.
Ond oherwydd bod e mor ddwfn yn Sodom yng nghanol pobl pechadurus, mae ei hunan wedi dechrau ymgartrefu yna, mae wedi dechrau cael effaith ar y ffordd mae e'n byw. I'r fath raddau bod e'n cynnig i ferched ei hunan. Bod e ddim yn galw ar yr arglwydd, bod e'n edrych ar Sodom ac yn cael ei ddenu gan Sodom, nes bod e'n byw yn Sodom ac yn arweinydd yn Sodom. Tybed ydyn ni wedi cael ein denu nes bod ni'n ymgartrefu mewn pechod. Wel, os ych chi yn eiddo Iesu Grist, trwy ei air, trwy ei angel, trwy ei air, yn rhyfeddol mae e'n abl i dynnu nôl. Mae'n abl i alw mas o bechod. Hyd yn oed o sefyllfa fel hyn, mae'n rhyfeddol i fi bod e'n gallu galw rhywun fel Lot yn gyfiawn. Mae'n bwysig bod ni'n deall beth yw cyfiawnder fan hyn. Bod e â ffydd yn yr arglwydd. Sym ots pa mor bell ych chi wedi mynd, os ych chi'n eiddo i'r arglwydd, mae yna ffordd yn ôl. Dewch yn ôl. Dewch yn ôl. Fe sydd wedi creu twll, ac eto, mae yna rhywbeth, o'n i'n trio cyfri nhw, mae yna 8 neu 9 o weithiau lle mae'r arglwydd yn dangos trigaredd rhyfeddol tuag at Lot. A mae e fel petai e bron yn gwthio ni erbyn e, mae'n oedi, mae'n trio bargeinio, hyd yn oed ar y daith yna. Ond mae'r arglwydd mor amyneddgar. Peidiwch â meddwl bod chi tu hwnt i ras yr arglwydd. Peth arall ni'n gweld, mae'r arglwydd yn clywed cri y rhai cyfiawn. Mae'n clywed cri Abram a ran Lot. Felly beth yw ein rôl ni? Galw ar yr arglwydd. Erfyn ar yr arglwydd. Plis arglwydd, tosturia. Mwyn dy enw di, nid ein mwyn ni, tosturia, oherwydd ti wedi galw'r bobl yma. Un rhybydd i ni, mae perygl i ni gael ein denu i fewn gan Sodom. Mae'n bwysig bod ni'n gweld fyna, dyw Lot ddim jyst yn mynd yn syth i Sodom, yw e? Mae'n mynd yn arafach ac yn arafach draw. A'r peth cyntaf mae'n chwennych yw llwyddiant bydol. I ni falle y promotion neu y peth yma, beth bynnag yw e, llwyddiant diarol. Nawr, gallai promotion fod yn beth da gyda llaw, just esiampl yw hwnna. Os yw yn rhywbeth sydd yn caniatáu i ni i ddefnyddio ein rôl ni mwyn hyrwyddo y deyrnas yn well, gret. Ond os yw ein tynnu ni ffwrdd oddi wrth yr arglwydd, a bod dim golwg ar lle mae llaw yr arglwydd ar y pethau yma, mae problem gyda ni. Oedd un commentator yn sôn am bechod a sut mae Satan nid yn ein denu ni gyda y pechod pen draw, ond gyda pechod cychwynnol. Dyw e ddim yn dechrau gyda yr overt, y peth amlwg yna, mae'n trio'n denu ni tuag ato fe, ac yn fe'n rhoi esiampl o rywun yn bod yn anffyddlon, y ffe. A beth mae'n dweud yw, no affair starts with the affair. It starts with that look. Then it goes to the conversation, then it goes to a meal out, then it goes to messaging, etc, etc. It ends up with the affair. A mae hwnna'n bwysig bod ni'n cofio. Os nag i ni yn calon yn iawn gerbron yr arglwydd yn y lle cyntaf, i ni'n mynd i gael ein tynnu mewn. A mae'n dechrau gyda gweld llwyddiant bydol, falle pleser bydol, mae'n bennu yn gyfan gwbl mewn pechod. Byddwch yn ofalus. Gofynnwch y cwestiwn yn y lle cyntaf, ydy'r edrychiad yma yn anrhydeddus yng ngolwg yr arglwydd? Ydy hwn yn gogoneddu Crist? Ceisiwch yr arglwydd ym mhob peth. Ydy'r arglwydd eisiau fi wneud hyn? Ydy hwn yn plesio'r arglwydd? Ydy hwn yn unol ac ewyllus yr arglwydd? A fyddwch chi'n ffindo mas yn ddigon buan pe na dylech chi fod yn gwneud y peth yna neu ddim. Gweddiwch ar yr ysbryd amlygu hwnna i chi. Ond yr anogaeth yw, mae gobaith i bob un sydd wedi gwyro sydd yn nwylo'r arglwydd. Mae gobaith i ni. Mae Duw yn dduw tosturiol, llawn cariad, sydd yn raslon i ddod â ni yn ôl. Fi'n hoffi'r darlun, fi'n credu bod llun gyda fi nes i ddod ar ei draws yr ail un. Y syniad yma fod yr angylion, a Spurgeon yn dweud rhywbeth am hwn sy'n ddiddorol,
oedd 2 angel, 4 llaw, ac o gyda chi 4. Wedyn, dyw'r wraig ddim yn gallu dod mas yn gyfan gwbl oherwydd bod hi'n troi yn ôl. Mae chalon dal oddi wrth yr arglwydd. Lle ydych chi yn y darlun yma, tybed heddi? Ceisiwch drigaredd yr arglwydd, derbyniwch help mewn amser o angen, a clodforwch yr arglwydd am ei ras a'i dosturi, oherwydd mae'n bwysig bod ni'n nodi heb hwnna, byddwn ni ddim yn nabod yr arglwydd yn y lle cyntaf. Mae ei gyd trwy ras, clod i'w enw fe. Amen.